Sur la manche. Merci. Repars en sens inverse. Marche dans tes empreintes. Vas-y. Ah, comme les Indiens. Ouais, c'est ça, comme les Indiens. C'était pas la police. Comment tu le sais? Ils sont obligés de prévenir avant de tirer. C'est la loi. La police obéit pas toujours à la loi, fiston, crois-moi. Aide-moi à marcher.